Hunangofiant Bachgen Drwg, gan Nicholas Daniels. Does dim amheuaeth am y peth bellach. Mae pawb, yr athrawon, mam, dad, Twm ydy'n llath a Mrs Hughes drws nesaf wedi penderfynu fy mod i'n fachgen drwg iawn. Mae'n rhaid eu bod nhw wedi cael rhyw fath o gyfarfod cyfrinachol lle bu pawb yn fy ngalw i wrth bob enw dan hael, achos mae cwynion nhw gyd yn hynod o debyg. Dwi ddim am eu rhestru nhw, maen nhw'n hynod o ddiflas, ond mae'n saff i ddweud, mae'n rhaid bod bywydau sad tu hwnt ganddyn nhw i gyd i fod y chymaint o obsesiwn dros helyntion bachgen 10 oed. Wedi dweud hynny, dwi ddim, credwch neu beidio, yn anghytuno nhw. O nac ydw. Dwi'n gwybod fy mod i'n ddihurin heb ei ail, yn rial poen yn y pen ôl, ond ydyn nhw ddim yn sylweddoli pa mor anodd yw hi i fod yn fachgen da. Dries i fod yn dda unwaith, a dyna oedd 5 munud anodda fy mywyd. Eto i gyd. Teimlaf ei bod yn bwysig nodi o'r cychwyn cyntaf, nad fy mai I yw fy mod i'n fachgen drwg. Dydw I ddim yn chwilio am drafferth, wir I chi nawr, ond mae trafferth fel petai'n dod I chwilio amdana I. Mor belled, dydy heddiw ddim wedi bod yn wahanol I bob diwrnod arall y mywyd. Mae'n fore llun, diwrnod cynta nôl yn yr ysgol, wedi'r gwyliau dolyg, a dyma fi yn llyfrgell yr ysgol. Dydw I ddim yma I ddarllen, nac I wneud gwaith ymchwil. O na, dwi yma am fy mod I, yn ôl Miss Melli, fy athrawes, yn fachgen heirllig, di-gwilydd, anfoesgar, ffit, eofn, eger a llyncodd I thesaurws I frecwast mae'n amlwg. Yn wir, petai Miss Melli'n cael ei ffordd, baswn nhw'n cael fy llusgo allan i'r stryd mwyn I bawb yn y gymuned daflu tomatos pwdwr ataf. Dwi yn y llyfrgell, a mae yma mae'r cyfnod Callio'n cael ei gynnal bob amser egwyl. Nawr, I chi sy'n anghyfarwydd â'r cysyniad o gyfnod Callio, cyfnod ydy lle mae'r plant drwg I gyd yn cael eu casglu at ei gilydd. Sy'n hwyrol iawn. Ac yna'n cael ei gorfodi I sefyll mewn tawelwch llwyr tra maen nhw'n meddwl am y pethau drwg maen nhw wedi gwneud. Syniad twp yn fy marn I. Meddwl am yr hyn hoffen nhw gael ei ginio mae pawb mewn gwirionedd. Hynny yw, pan dydyn nhw ddim yn tynnu stimiau ac yn flicio bandiau elastig at ei gilydd. Felly, dyma fi wrthi'n Callio mewn llyfrgell ysgol, sef rhywle lle mae pobl I fod I ddarllen, ond mewn gwirionedd, dwi'n gwneud dim ond osgoi bwledi wedi gwneud o fandiau elastig rhag ofn I mi niweidio fy llygaid. Gret! Ond I fasai'n wers heiddiannol I Miss Melli pe bai un o'r bwledi'n fy nharo yn fy llygaid ac fy nallu'n llwyr. Tybed sut siap fyddai ar fy llawysgrifen wedyn? Dwi'n syllu o'n nghwmpas. Yn gwmni I mi heddiw, mae 2 dwpsyn mwyar ysgol, sef Darren Francis a Carys Jones. Mae Darren yma am ei fod wedi dweud wrth Miss Melli yn hollol ddifrifol ddiflewyn ar dafod ei fod yn golygu tyfu mwstash tebyg i'w hun hi pan fydd e'n hun. Dyna I chi dwpdra. Dylsech chi fod wedi gweld Miss M yn ffrwydro wrth glywed hynny. Mae Carys yma am iddi fwyta gwenynnen wedi marw mwyn ennill bet. Does dim gobaith y bydd y naill na'r llall yn callio o fewn 10 heb sôn am 10 munud o amser egwyl. Rydw I ar y llaw arall yma am fy mod I wedi dweud y gwir. Ar fy llw, dim ond am I mi ddweud y gwir. Mae'n bir amlwg I bawb, yn enwedig I mi, wrth I mi sefyll fel taten yn y llyfrgell, nad ydy Miss Melli'n hoffi clywed y gwir. Beth felly oedd y gwirionedd mawr yma a achosodd y fath drwbwl I mi? O'n I efallai wedi dweud wrth Miss Melli ei bod I mor flewog o gorilla? O'n I wedi esbonio taw'r rheswm pam dwi ddim yn gwybod fy nhablau lluosi yw nad ydw i'n gweld beth yw ei pwrpas? Neu, o'n I wedi dweud wrth Miss Melli ei bod yn gwbl amlwg ei bod I wedi bwyta 1 mince pay yn ormod dros y Nadolig? Wel, nac oedd hwn siŵr. Bore yma, fe gerddes I mewn i'r stafell ddosbarth ac yn syth bin
dyma Miss Melli'n arthio ar bawb i roi ei llyfrau gwaith cartref ar ei desgu. Y dasg oedd cadw dyddiadur dros wyliau'r Nadolig. Ac fe wnes i hynny. Roedd fy llaw ysgrifen yn daclus a phopeth. Cadwais gofnod ddyddiol o bopeth ddigwyddodd dros yr ŵyl. Ond dyna lle roedd y broblem, mae'n debyg. Ai fy mai I yw bod Nadolig yn ein tŷ ni'n debycach I syrcas nag yw ei ysgol Sul? Dwi'n fodlon cyfaddau, efallai nad oedd Miss Melli eisiau clywed bod wncl Daf wedi torri gwynt o fore gwynt a nos, neu bod mam wedi llosgu'r twrci'n ilw cyn iddi grio dagrau hall dros y stwffin. Ond dyna'n union ddigwyddodd. Ar ben hynny, aeth dad I lawr i'r pentref noswyl Nadolig a chael ei berswadio I brynu gafr gan rhyw foi o bont y pridd. Gafr o bopeth. Bu rhaid I ni gadw'r creadur drewllyd yn y tŷ bach lawr llawr, nes i'r RSPCA ddod i'w gasglu. Roedd yr arogl yn o'n ddigon I dynnu'r paint oddi ar y wal. Yn bersonol, dwi ddim yn deall pam bod Miss Melli wedi upsetio gymaint. Wedi'r cyfan, nid y hi oedd wedi gorfod byw drwy'r holl brofiadau erchyll. Fi oedd wedi rhedeg rown gyda'r air freshener am bod wncl Daf a'r Sprout wedi anghytuno. Fi gafodd bryd o dafod gan mam, am awgrymu y dylai hi fod wedi rhoi Eli hael ar y twrci, a fi gafodd fy mytio gan yr hen afr flin bob tro ro'n i'n agor drws y tŷ bach. Fetia I nad ydy Miss Melli erioed wedi cael ei bytio gan afr. Efallai bysai'n gwneud lles iddi. Beth ddylwn ni fod wedi ysgrifennu? Ddylwn ni fod wedi dweud bod fy nheulu allan sawl noson yn canu carolau mwyn codi arian I blant bach newynog? Neu ddylwn ni fod wedi esgus bod Sean Corn wedi dod ar union anrhegion ro'n I eisiau, sef beic mynydd, lliw arian a'r ffôn symudol diweddaraf, yn lle'r jigsaw amhosib i'w wneud gefys I go iawn. Efallai y dylwn ni ysgrifennu mae hwn oedd y Nadoli gorau erioed. Ond celwydd fyddai hynny I gyd. A dyn ni ddim I fod I ddweud celwydd, ydyn ni? Wel, ydyn mae'n debyg, am fod gan Miss Melli alergedd i'r gwir. Ro'n i'n ei gwylio hi'r bore hwnnw wrth iddi fodio trwy'r llyfrau gwaith cartre. Oedodd dros fy ngwaith I am fwy o amser na'r gweddill. Wrth i'w llygaid lithro dros y dudalen, roedd ei hanadlu'n mynd yn fwy bas, a'i gwddf yn cochi, nes ei fod bron yn biws. Sy'n hwyrau ysbryd hynny nad oedd pethau'n mynd I ddiweddu'n dda. Heb rybydd pellach, ffrwydrodd Miss Melli, ac mewn fflach o gochni a sgrechifeidd erchyll, dyma fi'n darganfod fy hun yma yn y llyfrgell, fy nhrwyn yn fflat yn erbyn rhes o lyfrau dieithr. Oeddech chi'n gwybod bod sefyll fel styllen ac ar yr un pryd yn cyffwrdd llyfr a'ch trwyn yn eich helpu chi gallio? Na, do'n yna ddim chwaith. Ro'n I dan yr argraff fod yn rhaid I chi agor llyfrau mwyn bod ag unrhyw obaith o ddysgu rhywbeth ohonyn nhw. Ar y silff ymlaen I, mae llyfrau diri. Mae fy llyged yn sganio'r teitl ar bob mein gefn. Barti ddi. Dwi'n darllen yn dawel. Meddai Darren Francis cyn flicio bandyn elastig at fy mhen eto. Dwi'n darllen gweddill y mein gefn yn dawel y tro hwn. Tŷ Llew Jones. Dwi'n tynnu'r gyfrol ar clawr gwefreiddiol oddi ar y silff ac yn ei hagor yn araf. Dwi'n dechrau darllen y llinell gyntaf. Ac yna'r nesaf, a'r nesaf. Dwi'n cael fy nghyffroi gan y geiriau ymhudo gan yr olygfan fy mhen. Dwi'n ymgolli gymaint nes mod I ddim hyd yn oed yn sylwi ar y bandiau elastig yn fy nharo. Fy mod yn gorfforol yn dal I sefyll yn y llyfrgell, mae fy nychymig i'n bell 300 mlynedd a chanoedd o filltiroedd I ffwrdd, a dwi ar fi'n dechrau antur anhygoel. Yna, rhywsut dwi'n synhwyro symudiad chwym ac amlwg yn ffenestr y llyfrgell. Yn anfodlon, dwi'n rhwygo fy sylw I ffwrdd o'r llyfr eiliad yn unig cyn I wyneb Miss Melli ddiflannu ochr arall y gwydr. Drapia! Dwi'n sibrwd dan fy anadl. Mae wedi fy nal yn darllen. Erbyn hyn,
mae Darren Francis wedi syrthio i gysgu a'i ben yn gorffwys ar silff o atlasau. Mae Carys yn defnyddio pwynt ei chwmpawd i grafu henw ar un o'r byrddau. Dwi'n sleifio'r llyfr i mewn i fy mag ac yn cael zip yn dawel. Mae drws y llyfrgell yn agor a Miss Melli'n chwipio i mewn fel neidr seimllyd. Mae'n cil edrych o'i hamgylch. Gei di fynd, mae'n dweud, gan edrych arnau. Dwi'n cydio'n ansicr yn fy mag ac yn brasgamu tuag at y drws, gan edrych ar y llawr drwy'r amser. Gei di gadw'r llyfr hefyd, mae'n sibrwd, wrth i mi frysio heibio. Dwi'n oedi, ond heb edrych i fyny, oherwydd dwi ddim eisiau chynhyrfu hi eto. Yna, dwi'n brysio'n fy mlaen. Dwi'n clywed drws y llyfrgell yn cau, a does neb yn fy nilyn. Mae'r gloch wedi canu, a phawb yn brysio i'w gwersi. Pawb heb law amdana i. Dwi'n rasio i lawr y grisiau ac yn sleifio i mewn i'r gilfach gotiau fel y lleidir ydw i. Yno, dwi'n cuddio o dan y cotiau ac yn tynnu'r llyfr gwych o'r bag. Mae fy nwylo'n crynu, anghalon yn carlamu wrth i mi gamu unwaith eto, i fi drygionus y dihiryn pennaf, Barti ddi.